Dia 27 di augustus proximo, despues di basta aña, Casa de Musica hunto cu SCAL ta bay organisa e festival cu e aña aki ta hiba di titulo Canta Bo Boneiru. Despues di añanan of pandemia, atrobe nos por ta un tiki mas flexibel, un tiki mas libre y ta p'esey e aña aki Casa de Musica ta a bini cu e idea pa nos organisa e festival. Den e kaso aki e produkshon ta den enkargo di bo mes. Mi ta kere ta bo mes ta e ultimo partisipante tambe di Kanto pa Boneiru. Sí, mi por bisa den e tur e festivalnan anterior, mi por bisa ku mayoria di e añanan mi a partisipá den esaki i vários bia a obtené e ganador absoluto. E último ganador ku nos tabata tin, segun mi no ta erá, ta Danny Yanga. Pues despues di e dia ei no tabatin festival mas, pa ya e motibunan ya konosí. Pero ta p'esei mi a wòrdu aserká dor di Casa di Músika pa asina por trèk e proyekto aki i ami ku mil amor i ku un tim hóben nos ta bai hasi esaki posibel. Den e kaso aki komo e kaso ki bo tin produkshon den bo enkargo pero komo partisipante kiko esnan ku partisipá por spera? Nan por spera hopi. Mi tin ku bisa ku nos ta un tim hóben ku ta trahando riba kosnan inovativo e aña aki pa tòg nos por logra haña partisipantenan ku tin e interes pa partisipá bèk den e festival. Nos tin ku bisa ku nos ke mantené si e mesun nivel ku ya kaba e festivalnan anterior tabata tin, pues esei nos no ta deskartá, pero si nos ke bin ku inovashonnan nobo ku ta hasi esaki un triki mas un tiki mas antrekkelik tantu pa e bishitantenan, e personanan ku ta bin wak e festival, pero tambe nos artistanan i nos kantantenan, nos músikonan. Awor nos komo den tur kos ta kla pa e dia aki. Parti di produkshon ta kla, tur kos ta e ok, pero mester di e partisipantenan. Nan habi oportunidat tòg pa invitá esnan ku ke kanta pa inskribí nan mes. Sigur sigur e via di e plataforma aki nos di parti di Casa di Musica i ami tambe ku ta Gilberto Martes kier a invitá òf enkurashá tur kantante Kom outor di letranan i tambe areglistanan pa duna un man pa asina nos por haña partisipante òf personanan ku ta interesá pa bin partisipá den e festival di Kanta Bo Boneiru di aña 2022. Pa por hasi esaki òf si tin pregunta òf kualke Remarka of sugerensha por tuma kontakto ku mi mes persona na number di telefòn 795 0962 òf tambe por hasi uso di página di Facebook Casa de Música òf tambe nos email adrès ku ta festivalcantaboboneiru@outlook.com. No tin niun gastu mará, e partisipante ta bini i nos ta primintí di laga nan eksperensha òf biba un eksperensha e anochi aki.